Przekludziła Chwoz przez ten rok, przez spora miejsc, które mogłyby być centrum Tychów. Rynek na Starych Tychach, kaj do roku 1925 był staw. Plac Świętej Anny, czyli taki pierwszy plac, kaj mogłoby być te centrum Tychów. Ostatnio my się trafili wedle Azetu, kaj też właściwie było takie centrum związane z tymi pierwszymi zakupami, tym nakupowaniem, a Teroski to my już są takie bardziej nowoczesne, nie? No i Teroski mamy takie centrum, kaj jest hotel, kaj jest taki City Point, czyli taki typowy już europejski plac, miejsce, kaj się idzie nakupić, najeść, a jak kajsik będziecie jeszcze trochę wczorajsze, to też idzie się wyspać. No wszystko to fajnie, wszystko pochwaliła, a nic, że nie zeszlechtowała. A no, tam jak się podziwocie na tamtą konstrukcję, to ja wam powiem, ja sam mieszkam długo i Teroski to już samowy ten City Point, tam się też kościół pobudował świętego Benedykta, ale ja wam powiem, że to jest takie straszydło, które nas prześladuje już dość długo. Jak ja się sam przykludziła, to sam takie łańcuchy wisiały, jakieś takie rozmaite blachy i jak wiał wiatr, a to jest najwyższy punkt w Tychach, to wszystko brzęczało tak, choby my byli w piekle. Także jak już godą cosik na nie, jak to padło się na fejsie hejtuje, to bych zhejtowała sam ta konstrukcja, która jest coraz starsza, zaruściało i ja nie wiem, co z tym dalej będzie. Tak pomyślcie trochę, te, które tym miastem rządzicie.